Dhâddhi bânnè karo shalawatan makè awara ya apal kèya. Nèka lagu lambâ', makè lagu jhâ' ngen-kangen bâdâ ma'nana, ta' ènggi, Bu? Lagu lambâ' ta' bâdâ bi' lagu mangkèn, "Ghu ngantar, Na', ghu ngantar, Na', kakan bi' tajin." Lagu mangkèn. "Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya', parabân radhi. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong." Akopa' jandana, jo. Lho, mon lagu lambâ' makè lagu bur-lebbur. Ènggi napa ènggi? Jhâ' makè lagu abahas sowarghâ bân naraka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Ènggi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lagu lambâ' rèka. Taon 95, lagu kèng makè lagu mon èkèdingngaghi nambâ iman. Bhender? Lagu cinta sakalè, biyasa lo nga' mangkèn. Lagu cinta lambâ', enjâ' ta' marèngès. Berulang-ulang kali telah kukatakan, diriku ini hanyalah seorang biduan. Dung, dururung, dung, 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 dung. Ngangghuy baterè, ngangghuy bâto ghi. Kaset olerran, ro. Mon sèttong lagu terro èkèdingngaghina polè, sabâ' ghellem sarong, pas yonder dâjâ. Lebur mon baterèna ta' kowat, pas monyè gendruwo monyèna. Memang senyum kuberikan kepada semua orang. Pas lo' kowat baterèna. Namun cinta dan kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ahmad bin Ja'far As-Segaf. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Umar Faruk Yasin, ajunan Kyai Haji Fauzan Zaini, ajunan Kyai Haji Ahsin Syafi'i Hamid, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Nuruddin Syafi'i, ajunan Kyai Haji Muhdhar Qarib, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora. Ta' onèng asma sèttong per sèttongnga, tapè dâ' sadhâjâ sè ampon hadir, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân secara istimewa Ibu Nyai Titi Aziz sè ampon molang kaulâ ajunan, jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Aparatur pamarènta Sè hadir kesempatan mangkèn, hadir Bapak Khairin selaku Kapolsek Klakah yang tadi telah memberikan sambutannya sebagai Kapolsek. Saya taati dan saya hormati. Dan juga Bapak Danramil Klakah è ka'dinto, Bapak Puniran, Bapak Kades Sumber Wringin, Bapak Kosim, dan juga secara khusus hadir Bapak Arif Mashudi selaku Muspika Kecamatan Klakah. Dari Babinsa dan juga Bhabinkamtibmas, bân seluruh aparatur pemerintah sè hadir tanpa terkecuali, dan juga pasukan TNU, Tentara Nahdlatul Ulama atau Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara kesempatan mangkèn. Sohibul Manzil, Abah Haji Tuki sakeluarga, sè kesempatan mangkèn abâdâ'aghi haul yang ketiga dari almarhumah Riyati atau Ibu Sutris. Bân sadhâjâ mustami'in, mustami'at, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan jhâ' bu-ambu amojhi bân asokkor ka Allah. Karna Allah ta' pernah ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ bân ajunan merupakan nè'mat paparèng dâri Allah. Kalabân èsokkori, samoghâ'â ètambâi kalabân nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ', baik nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat. Sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kalabân syafaat kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Samoghâ'â saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, acara haul ka'dinto merupakan salah satu perbuatan atau kebiasaan otabâ kalakowan sè èlampa'aghi bân èlakonè sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada salah satu hadis yang dinyatakan baginda Rasul. Hadis ka'dinto didokumentasikan oleh Al-Imam Bukhari dalam hadis sahihnya. Baginda Nabi ini diceritakan oleh Sayyidatuna Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi, كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها. Nabi Muhammad ka'dinto setiap satu tahun dari wafat Sayyidatuna Khadijah, Siti Khadijah ka'dinto raji pertamana Ghustè Kanjeng Nabi, bân merupakan raji sè istimewa, hadirin. Mangkana mon bâdâ acara mantan, pastè du'a nèka èsandherraghi dâ' ka Siti Khadijah. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى. Anapa ma' Siti Khadijah sè èghâbây tamsil du'a mantan, sementara rajina Kanjeng Nabi ka'dinto jumlah keseluruhan 11, sè èdina wafat nèka sanga'. Bahkan bâdâ rajina sè terkenal, Siti Aisyah ka'dinto èkabin dâlem kabâdâ'ân paraban. Kenapa kok Siti Khadijah? Banyak keistimewaan yang diberikan Allah kepada Siti Khadijah. Sè pertama, tong-sèttongnga rajina Kanjeng Nabi sè ta' èmadu, nèka coma Siti Khadijah. Nomer dua, Siti Khadijah nèka èkabin bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâlem kabâdâ'ân soghi, tapè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân malarat. Ta' kemma dhunnyana èkorbannaghi, èparèngaghi dâ' ka parjuwanganna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi untuk abhilâ Islam. Lah, setiap satu tahun dari wafat Siti Khadijah, kana Nabi, ca'èpon Siti Aisyah, yukthiru dzikraha. Mè' bâdâ solèngnga mordhâjâ nè. Kana Nabi, Nabi Muhammad itu yukthiru dzikraha, banyak menyebut nama dan kebaikan-kebaikan Siti Khadijah. Wa rubbama dzabaha asy-syat, tsumma yuqatti'uha a'dha'an, wa yub'itsuha 'ala shada'iqi Khadijah. Kanjeng Nabi setiap sataon dâri wafatta Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto nyebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna Siti Khadijah lambâ' ghi' ta' sèdhâna. Pas Kanjeng Nabi nèka tor kadhâng nyambelli embi', embi' ka'dinto èghel-togel, pas èterraghi dâ' ka ca-kancana Sayyidatuna Khadijah sambi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Dari hadis nèka, hadirin, ada dua yang bisa diambil secara global. Sè pertama, orèng sèdhâ nèka èpakon rasanè bhâghus. Mertung nèka. Nomer dua, orèng sèdhâ ka'dinto kodhu sadhâkaèn. Dâri hadis sahih Imam Bukhari ka'dinto, didukung hadis-hadis laèn sè bânnya', bahwa orèng sèdhâ mon èlakonè dua parkara ka'dinto bhâkal salamet. Amin, koyu. Cengngeng. Lah, ghulâ bi' sampèyan kan terro salamet dhunnya akhèrat, kan, ghi? Lah, manossa nè kan salamet dhunnya akhèrat sè èkaterro, bhender? Makana ca'èpon Al-Qur'an, "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq." فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ada sebagian manusia, "Man yaqulu rabbana atina." Sponsor lèbât ghâllu. Ada sebagian manusia yang meminta kepada Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, dân kaulâ pasaèyaghi, paodi'aghi, pasoghiyaghi, panyamannaghi odi' è dhunnya. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Orèng sè mènta dhunnya nèka, è dhunnya bi' Allah bhâkal èparèngè, kèng è akhèrat budiyân ta' kèra èberri'. Mangkana jhâ' ghetton mon bâdâ orèng ta' abhâjâng soghi. Jhâ' ghetton bâdâ orèng ta' apasa, jabatna tèngghi. Jhâ' ghetton mon bâdâ orèng ta' Islam, mala andi' pabrik. Kenapa? Karena lakar bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'è dhunnya, sementara kaulâ bân ajunan bânnè coma dhunnya, tapè akhèrat terro salamet. Mangkana, "Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Lah, sementara sabâgiyân polè bânnè coma mènta dhunnya, akhèrat mandhâr padâ salamet. Nè, orèng Sumber Beringin, ghi. Mandhâr è dhunnya salamet, è akhèrat salamet. Mangkana, du'a sapu jagat nèka, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Bâdâ orèng lakè' ongghâ ka Mekkah hajji, binèna duwâ', sèttong sè towa nyamana Hasanah, sè ngodâ nyamana Khadijah. Sè lakè' atawaf, lo' tao bâca'anna tawaf, nèka èbâca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Sè ngodâ pas ngoca', "Jhâ' hasanah tok, Ka', makè engko' binèna kèya, ko'." Bi' sè lakè' pas èterrossaghi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah." Ini doa, jadi bânnè du'ana rèng lakè binè nèka. Ta' ollè obâ. Jelas, jelas. Dhâddhi mandhâr, mangkana kan sanèka, ghulâ bân sampèyan nèka terro è dhunnya salamet, akhèrat salamet nèka tekka hajhât nyamana. Mangkana ghellâ' sareng Nyai Titi Aziz èghâbâlâ, ghulâ bân sampèyan nèka makè la mangkèn jabatna tèngghi, tètella napa? ALM. Èngghi. Mon matè èkabâlâ ALM wajar. Kholil Yasin toman èkabâlâ ALM padahal ghi' odi'. Saya itu dua kali dikabarkan meninggal dunia. Mala sakalèyan ghulâ nèka bi' orèng nyangghu mayyit. Ma' bisa, pangajiân ghulâ neng Palengnga'an Pamekasan ghi' lagghu macet pasaran, mobil ghulâ neng-enneng ta' bisa ajhâlân, èkonè'è bân sepeda, ta' endâ' panitiana mon bân sepeda. Cangkolang, Kèyaè, bhunten èkonè'na bân mobil. Macet cang ghulâ. Enten èkonè'na bân mobil, Kèyaè. Èkawala, mon èkawala dâ' macettan pagghun bisa lèbât. Alhamdulillah, èkonè' bân mobil lolos. Èkonè' bân ambulan ghulâ, Bu. Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Ghulâ bhâi sabâ' ghellem ambulan aja. Adâ' è pasar. Dilèbât, dilèbât, dilèbât. Mènta èbellin lèbât jhâ' cang orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum Kholil Yasin, ya. Abu, kèjhâ' ngètèk tako' binè bâdâ sè aghântè ghulâ. Bâdâ ngèttong binèna, yu. Pola bâdâ daftar. Sapa jhâreng, jâ? Tok-tok cèthagghâ bi' ko'. Bu, ghulâ marè amit ka nè'-binè', binè ghulâ mangkèn noro' kèng bâdâ è lowar. Ghulâ amit èro terros nèka. Dâ' remma lè' jhâ' binè polè. Terros. Terros. Embuwângnga bân bhungkana èko. Sapa ngoca' lanjut? Sapa sè ambuwâ? Wong ghulâ mon ta' dâgâ marè ta' toron. Pangajiân, yu. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan bânnè coma parlo dhunnya, parlo salamet sampè' ka akhèrat. Mangkana, "Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati." Akhèrat nèka bânnè coma hasanah, tapè, "Wa qina adzabannar." Ya Allah, ghulâ è akhèrat nèka bânnè coma mènta'a hasanah, tapè jâgâ'aghi dâri naraka. Hasanah nèka napa? Maso' sowarghâ. Bânnè coma maso' sowarghâ, tapè jhâ' panyeddhingngaghi ka naraka. Anapa, hadirin? Sadhâjâ sè hadir nèka mon ca'èpon Babur Raja neng bab kètab, nèka sadhâjâ budiyân bhâkal maso' sowarghâ nèka. Kalau membahas hasanah, semua yang hadir ini akan masuk surganya Allah. È kètab nèka ada babur raja, ada babul khauf. Mon abahas bab raja, sadhâjâ sè hadir nèka bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Masa maso' sowarghâ? Bagaimana kalau ahli maksiat? Pagghun maso' sowarghâ. Alako dhusa, pagghun maso' sowarghâ. Bânnya' salana, pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu ka naraka. Dhâddhi, mon abahas masalah sowarghâ, sowarghâ, tapè diporpor. Soro molaè kadâ' koca'an mèra rè. Terraghi, terraghi, dâ. Oh, diporpor. Dibaccu. Dikursap dulu. Dipur-tapur. Dhâddhi, mon abahas sowarghâ, hadirin, sowarghâ kabbhi, kèng ghulâ bân ajunan nèka mon ghi' bâdâ dhusa ècangkrep ka naraka ghâllu. Mangkana, du'a, bânnè coma fil akhirati hasanah, tapè wa qina adzabannar. Bânnè coma terro maso' sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhinga ka naraka sama sakalè. Bu, ta' kèra kowat, Bu. Ta' kèra kowat. Apoy mangkèn sè bâdâ è dhunnya nèka kokossa. Bânnè apoy. Mangkèn sampèyan sè amassa' nèka, lho. Itu adalah asap bagian atasnya neraka. Apoy naraka nèka sakèng dâri panassa bânnè konèng tapè celleng, hadirin. Lha, sè bâdâ è dâpor nèka kokos bun attassa. Dhâddhi manossa nèka ta' osa kèng pas sampè' nyeddhing ka apoy narakana. È deppanna kokossa saos ampon potton. Mangkana dhâbuna Allah, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Manossa nèka ghân kokossa saos. Bhâdhân nèka potthon, bhâdhân nèka ancor. Tapè ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Kèng kolè' nèka samponna potthon èghântè'è kolè' anyar polè, èghântè'è kolè' ghântheng polè, potthon polè, èpaanyar polè, potthon polè, ancor polè, anyar polè. Bâh, èpaanyar tho kolè' bân bhâdhân marèna potthon. "Liyadzuqul adzab," ma'lè sakèng èli-bâli sè èghâressa. Mon kapan potthon terros potthon ta' èghântè'è sakè' sakalèyan, hadirin. Mangkana kolè' è naraka nèka ali-bâli ghântheng, potthon polè, ghântheng polè, ancor polè, ghântheng polè. Mandhâr ta' nyeddhinga ka naraka sama sakalè. Mangkana ghulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Anyo'on ka Allah. Anapa? Sè kemma? Demi amonyè nèka. Nèka rajâ. Ta' amonyè. Makè rajâ mon ta' odi'. Bâbâna emmè'. Lèkèpon rajâ nèka. Dina nè' kènè' kor odi'. Cek. Oh, nyamanan nèka. Oke. Nèka, dingok kala embiyan sakènè'. Arama ghellâ' ghi, yu. Sapa monyè pètè' kènè ngèdhâ' jâ? Mana kan demik. Pak Gendhim ghi' buru la. Oh, ghân emmè'. Nah? Rajâ kènè'. Lah, nèka pangajiân. Dhâggi' ollè tanya'aghi. Apa kana? Tao emmè' jâ bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè', kok. Masè kèngaè nèka sampèyan marèn, Bu. Wis, anyo'on ka Allah mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Amin. Manossa nè kor odi' salamet tekka hajhât nyaman. Anapa sabâb? Napso nè ghulâ bân sampèyan kan sè ètabâng dhunnya. Bhender? Napso nè kaduwâ sè ètabâng dhunnya. Nomor dua, jabatan. Atau dulu kalau pakai bahasanya Kiai Haji Zainuddin MZ, harta, tahta, dan wanita. Tello' nèka. Dhunnya, jabatan, rèng binè'. Nèka mon ka rèng lakè'. Mon ka rèng binè', harta, tahta. Rèng lakè', enten. Rèng binè' nèka lo' padâ bân nèka. Orientasinya, tobi'adda rèng binè' nèka lo' padâ bi' tobi'adda orèng lakè' nèka bur-lebunna rèng binè'. Èngghi, Bu. Tanya'aghi ka lakèna sampèyan. Arè. Mangkana sowarghâ nèka, coba tèngalè. Sowarghâ nèka pastè diiming-imingi hurul ain. Otabâ manabi ngangghuy bahasa Kalaka nèka bidadari. Sowarghâ ka'dinto, orèng sè bhâghus, orèng sè ibâdâ, pastè èberri'in anama bidadari. Rèng lakè' nèka bur-lebunna rèng binè'. Mangkana mon lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin nèka atolè, jhâ' li-ghuli, normal juyu. Ghi. Lain dengan perempuan, rèng binè' nèka bur-leburna bânnè rèng lakè'. Pèssè. Emmas. Ghi. Mangkana, è Qur'an nèka bâdâ duwâ', bâdâ hurul ain, bâdâ abahas bidadari, bâdâ lu'lu' wal marjan. Jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Bâdâ sè abahas bidadari, bâdâ sè abahas perhiasan, bâdâ sè abahas harir, baju sutra. Ada yang membahas lu'lu', marjan, emas. Kenapa kok beda-beda? Ini maksudnya ca'èpon ulama tafsir èn-laèn. Rèng lakè' nèka bur-leburna rèng binè'. Mangkana mon matè budiyân è sowarghâ bhâkal èberri'i bidadari. Atanya sè binè', "Mon bidadara?" Lah, rèng binè' nèka bur-leburna bânnè rèng lakè'. Mangkana ta' langkong saporana, ta' langkong saporana. Rèng lakè' nèka makè marè abinè. Sapora, sapora. Kaulâ kan dâ' kètab, rèng lakè' nèka makè marè abinè. Mon ngatèla' rèng binè' raddhin, sarongnga ngolosot polè. Èngghi. Rèng binè' nèka makè la mellèng, pamellèngnga rèng binè'. Kèng mon marè alakè, makè ngatèla' rèng lakè' ghântheng, ta' kèra. Kadhâruwi, bhender, Bu? Èngghi laèn. Kèng mon ka emmas. Arè. Nèka, Ka', mon tempona ghighir, sè lakè' ngoca' tello keccap, pas sè binè' tello juz ta' ambu sakalè. Nèka bi' sampèyan jhâ' lajâna kandhâ. Mon lajâna kandhâ, sala sampèyan ta' kèra mennang, kèdhi' ro malarat ta' kèra èberri'. Nasè'. Maka mon sè binè' tet, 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 sampèyan jâwâb sanèka, "Ambu, mayu ka tokona emmas." Ghu ta' akaca, mabeccè' kodhung. Pakalowar sapèdana, aghunjhing arè, Ka'. Ambu sè ghighir mon mellèaghi emmas. Dhâddhi mon ghighir ta' osa nya'-bânnya'. "Ambu, mayu ka tokona emmas." Mon ta' noro', iyâ. Dâpa' ka tokona emmas, "È dinna', Lè'?" "Iyâ." "Mayu molè, ko'." Sè ngajhâk mellè emmas sapa, Bu? Ottèyaghi, Ka'. Mon ta' 2 bulân, ghi. Prèi. Lah, orientasinya berbeda, mangkana jhâ' ghetton, lambâ' sampè' bâdâ lagu sanèka. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata maleddu. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Alhamdulillah, apal kabbhi, la. Dhâddhi, bânnè karo shalawatan makè awara, ya apal kèya. Nèka lagu lambâ', makè lagu jhâ' ngen-kangen bâdâ ma'nana, ta' ènggi, Bu? Lagu lambâ' ta' padâ bi' lagu mangkèn, "Ghu ngantar, Na', ghu ngantar, Na', kakan bi' tajin." Lagu mangkèn, "Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya', paraban radhi. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong." Akopa' jandana, jo. Lho, mon lagu lambâ' makè lagu bur-lebbur. Ènggi napa ènggi? Jhâ' makè lagu abahas sowarghâ bân naraka. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Ènggi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lagu lambâ' rèya, Ka'. Taon 95, lagu kèng makè lagu mon èkèdingngaghi nambâ iman. Bhender? Lagu cinta sakalè, biyasa lo nga' mangkèn. Lagu cinta lambâ', enjâ' ta' marèngès. Berulang-ulang kali telah kukatakan, diriku ini hanyalah seorang biduan. Dung, dururung, dung, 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 dung. Ngangghuy baterè, ngangghuy bâto ghi. Kaset olerran, ro. Mon sèttong lagu terro èkèdingngaghi polè, sabâ' ghellem sarong, pas yonder dâjâ. Lebur mon baterèna ta' kowat, pas monyè gendruwo monyèna. Memang senyum kuberikan kepada semua orang. Pas lo' kowat baterèna. Namun cinta dan kasih. Lambâ', Bu, kèng bur-lebur lambâ', ènggi. Jhâman ghi' laèp lambâ'. Mon afoto mangkèn, rè, lambâ', ngangghuy kodak bân Konica. Yu-yu rè mon afoto bur-lebur, nah, nyarè kembhâng, wah, dâ' iyâ. Bhender. Anang sami toro'aghi rè, Ka'. Toju'. Toju'. Adâ' polè rè. Ca' Julian. Apa? Oh, jhâ' bâdâ rato nettong rèya nè. Ta' apa, ghi. Nah, orèng èdingngaghi, oh, lambâ' kodak Fuji film Konica, ro, Bu. Nèka mon terro ngatèla'a hasèlla ghi' adhânte' sabulân. Nangghing patadâ' ghâllu kalisanna pas nangghing cuci. Karè sabulân adântè' ollèna kobong. Lambâ' bhender. Mangkèn ngangghuy selfie, ya Allah. Afoto mangkèn, hasèlla mangkèn. Malah hasèlla lebbi ghântheng tèmbhâng aslina. Andi' iyâ mè' hasèlla dhâ. Ghi kan? La iyâ. Arapa mè' èpamè'? Èlong rowa lè paddhâng, Ka'. Mon dâ' kan katèla jhâ' kertep rowa yâ. Tapè bânnè dinna'. Sè bânnya' nèka Kobro Dojo. Kobro Dojo Tanggul, ro. Èngghi kan? Èngghi kan? Hasèlla ghi' lebbi ghântheng dâri orèng, karna bâdâ filterra mangkèn, bâh, bibirra mèra, bâh, bârnana dhâddhi potè. Apana polè orèng laèn? Orèng dhibi' ngatèla' tangerjhot. Sapa rèya, ko'? Sapa yâ fotona kakè jiyâ? Ya Allah, mon lambâ', kèng lambâ' nèka ghus-bhâghus makè ep-laep zaman, bhender? Makè lambâ' ghi' ngangghuy bâto. Tapè nyè-monyèyan nèka lambâ', coba perhatikan. Dulu pakai baterai ABC, èngghi. Kèng nyè-monyèyan, coba sampèyan perhatikan. Miftahul jannah. La ilaha illallah. Miftahul jannah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Mangkèn toman mèreng bâdâ monyèyan nga' nèka? Adâ'. Nèka lambâ' taon 95. Saya ingat persis. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Innal musi'ina qad ja'u bidzambi yas. Lambâ' nèka. Mangkèn adâ', pon. Èngghi napa èngghi? Jhâ' lambâ' nèka lagu èngghi. Nga' nèka, pon. Makè lagu dangdut ya ta' marèngès. Yang sering didengar itu adalah bunyi-bunyian sholawat. Nasyid-nasyid sholawat. Palèng ngepol lambâ' nèka samro. Sè biyasa samro, èngghi. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat banyak janda. Bâdâ Madhurâ'ân lambâ', Madhurâ'ân ghi. Sumennepan. Èman ongghu rèng sè cerrè' dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Ngghi. Sumennep nèka. Bekasan makalowar, syi'ran. Bulâ sanonto pon matè, pon ta' bisa odi' polè. Kan bâdâ ghi? Mayyit acerrèng adhuwât, ajâm ngèdhing pas akothak. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Aghellâ'. Lambâ' nèka. Is, abâli polè nèka ta' lem dâpa' pangajiyânna. Lha, ma' ghân dimma ghellâ' mènta ka lagu ko', san. Janda. Arè Pak Banser, arè, arè, kocan mèra, arè, arè. Arè, pègghâ'aghi, pègghâ'aghi, arè. Arè. Ta' langkong tuan rumah, mon nangghâ' pangajiân polè nèka jhâ' bâgintar, arè. Arè. Ghi' atolè ghi' na, jhâ'. Wis, salamet dhunnya akhèrat. Ghulâ mangkèn ngabâlâ sèttong hadis, ma'lè ghulâ bân ajunan salamet è akhèrat. Sè duwâ' ghellâ', hadissa Kanjeng Nabi tentang Sayyidatuna Khadijah bi' ghulâ èjellasaghina. Ma'lè ghulâ bân ajunan pan sèdhâ padâ salamet. Amin. Haramè cengngeng, yu. Nora' lo' teman nemmo orèng ghântheng kakè. Lo' akitip sakalè lagi, wah, lebur ka engko'. Ca' ghellâ' engkabin marèn bi' ko' akè. Wis. Dari hadis tadi, pon, ma'lè salamet dhunnya akhèrat, ghulâ abahasa mangkèn dâ' remma carana sè sèdhâ ma'lè salamet, dhâggi' dâ' remma carana abahas sè odi' ma'lè padâ salamet. Duwâ' nèka marè. Ah, molè ko'. Ta' èbâghi molè, yu. Pamarè kaadâ' iko. Enga' tang binè kakè, Bi. Pamarè kaadâ'. Dhâddhi, mon ta' dâgâ marè, ta' ollè ambu, yâ. Binèna sapa rè, Ka'? Yâ. Pon, sè pertama, perhatikan. Dari hadis Nabi Muhammad ghellâ', hadisnya Sahih Bukhari. Manabi ta' kalèp nomer hadissa 5434. Hadis nomer 5434. Nunju'aghi Nabi Muhammad setiap 1 tahun dari wafat Siti Khadijah. Sè pertama, Nabi Muhammad menyebutkan kebaikan-kebaikan Siti Khadijah, hadirin. Anapa Kanjeng Nabi ma' nyebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna Siti Khadijah? Ternyata, perhatikan, ternyata orèng matè nèka mon èkacarèta kabhâghusânna, sè matè nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Mon lapar, molè mayu. Ta' ceng-karacengna kadhibi' ko'. Mon nyata sè soro ngaraceng sè è bâbâ pas mamatè nga' jhâm potè kakè. Ya Allah. Mon orèng matè nèka èsebbhut kabhâghusânna, hadirin, ternyata orèng matè ka'dinto bi' Allah èpasalamet. Kalabân cara èsebbhut kabhâghusânna, sè sèdhâna bi' Allah èpasalamet. Amin. Hadis, bânnya'. Sèttong bâkto, Nabi Muhammad itu berjalan-jalan atau Nabi Muhammad suatu ketika miyos. Waktu itu Nabi Muhammad tidak sendirian, tapi Nabi Muhammad itu dituru' bunti' oleh sahabat. Iyâ, dhina kor la ngartè la. Ta' wet-ruwet. Makè ngoca'è. Nabi Muhammad ètoro' bunte' sareng sahabat, lalu bertemu dengan jenazah. Annahum marru bi janazah. Lalu sahabat ka'dinto pas arasanan sahabat nèka èrasanè bhâghus. Nabi Muhammad miyos, sahabat noro' bunte', tapangghi bân orèng matè. Sè matè nèka bi' sahabat èrasanè bhâghus, hadirin. Sapa matè rè? Ka' Towan. Duh, èmanna yâ Ka' Towan matè mè' cè' bhâghus. Iyâ, Lè', mon Ka' Towan parcajâ ko'. Ibâdâ cakang sara Ka' Towan. Ka' Towan rè mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè', ko'. Sakèng. Conto-conto nèka, conto. Iyâ, Ka' Towan jhâ' sala akhlak ka orèng cè' bhâghus, mamabâ tho' ka orèng. Ka tatangghâna mamabâ, ka sapa'a bhâi mamabâ. Nyambit bânnè karo ka tatangghâna, Lè'. Makè è romana cang binèna ghu toman neng è attas jhuwa, jhâ'. Akhlakka apa tong bânnè bi' ko' aghi marèn ko'. Akhlakka mamabâ, sampè' makè ka binèna makala, sanèka lho. Nèka kèng conto èrasanè bhâghus. Nabi Muhammad sè mèreng sahabat arasanan mayyit bhâghus. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Wajabat, wajib mayyit jâ." "Wa marru bi janazatin ukhra." Mèyos-mèyos polè pas tapangghi bân mayyit laèn, hadirin. Bâdâ rèng matè polè, dhâddhi rèng matèna duwâ'. Sè adâ'ân rèng matèna èrasanè bhâghus, sè budiyân tageppok bân rèng matè, sè matè nèka pas èrasanè jhubâ'. Sapa matè, jâ? Manganor dâhâr tombes, jâ, capo' matè, kok. Arapa, Lè'? Dâ' karèn sapè, jâ, kan? Tompes la tompes. Dina. Bâlâmbâ ècekkel kèng tako' bi' kapolsek, kèng. Nabi Muhammad mèreng manèka èrasanè jhubâ', Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit, jâ." Sahabat Sayyidina Umar sè bâdâ è rombongan nèka ta' ngartè maksodda Kanjeng Nabi. Orèng matè èrasanè bhâghus, èkabâlâ wajib. Orèng matè èrasanè jhubâ', èkabâlâ wajib. Sayyidina Umar pas mator, "Ma wajabat ya Rasulullah? Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Èrasanè bhâghus wajib, èrasanè jhubâ' wajib, ma' wajib kabbhi." Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus, pastè maso' sowarghâna Allah. Sementara orèng matè sè èrasanè jhubâ', pastè maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard," karna kakè saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mangkana mon bâdâ orèng matè, orèng Sumber Beringin, sènga' jhâ' rasanè jhubâ', rasanè bhâghus, bân hal ka'dinto èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ orèng matè, karasan ghus-bhâghussa, "Udzkuru mahasina mautakum," cè' beccèng kabâlâ ka tatangghâ. "Wa kuffu an masawihim," mon sè matè toman alako jhubâ', sènga' jhâ' la kabâlâ ka jhubâ'na. Embu' sè matè, Lè', yâ. Bhâghus ongghu, jhuwa. Muslimatan, entar. Pangajiân, dâ'-adâ'. Dzikir, istiqomah. Iyâ, Lè', maghi orkes ajoged, jhuwa, èko. Umpama, ta' ollè. Meskipun sè matè toman alako jhubâ', maka kajhubâ'ân ka'dinto ta' ollè la kabâlâ, hadirin. Kanjeng Nabi sè alarang, kabhâghusânna, la kabâlâ ma'lè dhâddhi saksè bhâghus ka orèng sè matè. Mangkana èkalaka, mon bâdâ mayyit èghibâ'â ka kobhurân, è adâ'na roma nèka ghi' èsabâ' ghâllu, bi' kèyaè pas ènyo'onnaghi parsaksèyan. Ta' langkong, almarhum mangkèn mangkata ka kobhurân, hadirin. Ta' langkong sabellun berangkat saksèyaghin, almarhum ka'dinto orèng mukmin èngghi, pas ajâwâb, "Èngghi." Almarhum ka'dinto orèng Islam èngghi, pas ajâwâb, "Èngghi." Saksèyaghin almarhum ka'dinto orèng saè, orèng ghus-bhâghus. Èngghi. Mon la orèng ngoca' saè ka sè matè, maka sè matè nèka bhâkal salamet. Karna Kanjeng Nabi neng hadis sè laèn adhâbu, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon cang tatangghâ la èkoca' bhâghus, maka bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Jelas, jelas. Dhâddhi, orèng sèdhâ nèka, napa-napa polè abahas ahol mangkèn nèka? Napa-napa polè èholè mangkèn? Ta' èholè kèng èrasanè bhâghus bhâi ampon salamet. Napa-napa polè èholè nga' mangkèn nèka? Mangkèn ghulâ bângal nyaksè'èn almarhum sè ampon sèdhâ. Adâ' fotona, yâ? Enjâ' tako' nyongghu'â sè matè. Dimma sè koca'an mèra ro? Ngallè. Ngètek. Talè ka mokana nyèyor, jâ. Dhâddhi mangkèn almarhumah mangkèn nèka. Iyâ, holè nga' nèka bânnya'na, hadirin. Jhung salameddhân polè. Èrasanè bhâghus saos, ampon salamet. Mangkana ghulâ bân ajunan pon ghi' odi' torè dâ' remma carana. Ghulâ bân sampèyan kapan sèdhâ terro èrasanna bhâghus bi' tatangghâ. Nèka ta' osa messen, Bu. Nèka ta' osa messen, Ka'. Ta' osa. Sènga', yâ. Mon ko' matè sènga' rasanè bhâghus, yâ. Sènga', yâ. Mon ko' matè kakandhâ beccè'. Ta' osa messen. Mon sampèyan bhâghus bi' tatangghâ pagghun èrasanè bhâghus. Makè sampèyan messenna mon dâ' karèna sannyo. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempadhân. Torè pabhâghus, hadirin. Torè pabhâghus. Ma'lè matè ghulâ bân ajunan èsaksè'è bhâghus. Mangkana Kanjeng Nabi, setiap 1 tahun dari wafat Siti Khadijah, yukthiru dzikraha, bânnya' acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Ma' acarèta bhâghus Kanjeng Nabi. Ma'lè Siti Khadijah maso' sowarghâ. Bhunten, hadirin, Siti Khadijah pastè maso' sowarghâ. Karna Siti Khadijah Ummul Mukminin. Ma' ècarèta'è bhâghus bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto molang, ngajhâri sahabat, ngajhâri kaulâ ajunan, sènga' mon bâdâ orèng matè, kajhubâ'ânna ta' osa bahas, kabhâghusânna la kabâlâ ka tatangghâ, ma'lè dhâddhi parsaksèyan bhâghus ka sè matè, sehingga ketika sè matè èsaksè'è bhâghus, bi' Allah è dâlem kobhur ka'dinto èpasalamet. Amin, Allahumma. Jelas, jelas. Jelas. Mertung, kènga'è lo, kènga'è. Dhâddhi palèman sampèyan bâdâ ollèna. Ghellâ' dhâri Nyai Titi Aziz sampèyan onèng bahwa orèng ka'dinto bhâkal calaka' mon cerrè' ca'èpon ghellâ'. Bhender? Ta' osa maso' ka akhèrat, ghân è kobhurân la èobbhâr ca'èpon ghellâ'. Bhender? Kènga'è nèka, dhâddhi sampèyan palèman nèka dhâggi' bâdâ ollèna. Lakar Imam Ghazali nèka adhâbu, hadirin, aslina sè anyama kobhurân bân alam kobhur nèka ta' padâ. Alam kobhur nèka alamma ta' padâ bân alam ghulâ bân sampèyan. Mon kobhurân, alam dhunnya kobhurân nèka. Kobhurân nèka èngghi alam dhunnya sè bâdâ ghâr-paghâr, ro. Kobhurân nèka bâddhâna jasad. Alam kobhur nèka laèn alam. Bâdâ è ka'dimma? Ta' onèng, jhâ' makè ghulâ lo' toman entar ghi'na. Abâca ghellâ' mon aghâr mangkat, yu. Kèng jhâ' jâgâ-jâgân. Engko' jhâ' binè ghi' tung ghi'na. Adhu, mon pangaterro. Mon tek-kettek. Mon tek-kettek abinèya polè, kèng ket-tekket rèya macem. Imam Ghazali adhâbu, erroh nèka sè èsèksa nèka è alam barzakh, è alam laèn, hadirin, è alam laèn. Erroh nèka sè èsèksa bânnè è alam dhunnya, è alam laèn. Kèng Imam Ghazali adhâbu, meskipun sè èsèksa erroh nèka è alam laèn, nyetrum dâ' ka bhâdhân sè bâdâ è alam dhunnya nèka, lho. Mangkana ca'èpon ghellâ', èobbhâr makè kobhurân. Aslina sè èsèksa nèka errohna è alam barzakh. Kèng bhâdhân sè bâdâ è alam kobhur noro' èsèksa jhughân, nyetrum. Sehingga ketika erroh èobbhâr, kongang sè è alam kobhur petthon padâ bân ghellâ'. Har, sossa kabbhi sè cerrè', jâ. Iyâ, mon lo' cerrè' ta' osa sossa. Pon. Dhâddhi, mon cerrè' ca'na ghellâ' kènga'è. Bânnè karo è akhèrat, molaè ghi' è alam kobhur ampon èsèk. Nomer dua, orèng mon terro salamet sè partama, ketika sèdhâ, kodhu rasanè bhâghus, saksè'èn. Sè nomer tello', sè nomer tello' bân sè ghellâ' sè adâ'ân, mon dhi' ghulâ tho' kan duwâ', papolong tello'. Kènga'è tello' rè. Dhâddhi dhâggi' sampèyan molè jhâ' bâdâ ollèna. Apa kana' sè ngajhi? Ghundhung tello', Lè', dâ' iyâ. Ma' ghellâ' kakè, yu. Bâkal tello' jâ kabbhina. Sè nomer sèttong, ghellâ' ca'èpon Nyai Titi Aziz. Ta' ollè cerrè'. Sè nomer duwâ', mon terro salameddhâ. Rasanè bhâghus. Sè nomer tello', alhamdulillah, èlang, iyâ. Dârâ? Ayo. Coba perhatikan. Nabi Muhammad saamponna sataon dâri wafatta Siti Khadijah. Sè partama Siti Khadijah èrasanè, nomer dua, Kanjeng Nabi ka'dinto, "Wa rubbama dzabaha asy-syat, tsumma yuqatti'uha a'dha'an, wa yub'itsuha 'ala sadaiqi Khadijah." Kanjeng Nabi pas nyambelli embi', embi' nèka dhâggingnga pas ècèr-cèr èbâghi dâ' ka orèng sala sèttongnga bâgiyân ca-kancana Siti Khadijah nèka èparèngè. Artèna, sè sèdhâ ka'dinto èkèrèmè. Orèng sèdhâ mon terro salametta, sodakoen, hadirin. "Irhamu mautakum bid-du'a awis sadaqah." Kanèserrè orèng matèna, mon terro salametta. Sè partama, du'aaghi. Sè nomer dua, sodakoen. Kalabân èsadakaè bhâkal salamet. Napa-napa polè sampè' abi' juta'an mangkèn dhâ'ârân sè èparèngaghi ka sampèyan. Dhâddhi sodakona Ibu Riyati. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan dâ' ka naraka. "Walau bisyiqqi tamrah," sakalipun kalabân sasèbâ' bighina korma. Orèng asadaka sasèbâ'ân korma, ka'dinto bisa dhâddhi dhâng-ngaddhâng dâri naraka. Napa-napa polè mangkèn bârâmpa berkat sè èbâghi ka sampèyan, yâ. Mangkana sampèyan bânnè karo bâdâ sè ngala' èttong, bâdâ sè ngala' ghân tello'. Mon sasèbâ' korma saos bisa masalamet, maka kalabân sodako mangkèn, dân ghulâ bângal nyaksè'è almarhumah Ibu Riyati ka'dinto èpasalamet è alam barzakh Allah. Amin. Mangkana orèng kona, orèng lambâ' nèka sampè' bâdâ istilah rebbhâ. È kanto bâdâ istilah rebbhâ ghi. Malem Jum'at arebbhâi sè matè, malem Salasa rebbhâ. Mangkèn ta' osom la. Jhâ' ngoca' osom, Bu'. È dimma malem Jum'at bâdâ arebbhâ satèya, mon tempona andi' acara arebbhâ. Lambâ' jhâ' bân malem Jum'at èrebbhâi, Bu'. Iyâ, lambâ', mon satèya è dimma bân malem Jum'at sè arebbhâ. Iyâ bâdâ rang-rang rowa. Oh. Ayo kala-kalana ko'. Lambâ' nèka hadirin bân malem Jum'at ngèrèm ka dâlemma kèyaè. Mangkana lambâ' nèka zaman kona sampè' bâdâ cap-ocapan, mon malem Jum'at kèyaè nèka lambâ' ta' osa atana'. Mon mangkèn mon ta' atana', koros makè kèyaè. Sapa sè ngèrèm? Lambâ' nèka èkèrèm. Apa rènè'? Rebbhâ. Apa rebbhâ jiyâ? Polana sè matè ngarep dâri bâbâ. Hahaha, èko. Lah, sanèka rèng Madhurâ nèka kan lambâ' mon ama-nyamaè sanèka mè' ènyamaè rebbhâ, polana sè matè ngarep dâri bâbâ. Mè' ènyamaè mantan, polana èman-oman bân pellotan. Mè' ènyamaè manto, polana manyaman na' poto. Kan èngghi. Mè' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Mè' ènyamaè landhu', polana akellan sè monondhu'. Mè' ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhurukong. Mè' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Makè ghulâ rè, ghulâ nèka kokop. Kabupaten Bangkalan, dhisana Durjan, mè' ènyamaè Durjan, maghi dur-geddur Durjan. Mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' nèka bâdâ istilah rebbhâ. Bân orèng lambâ' nèka mon arebbhâ sè èbâghi sè ghântheng. Orèng sèdhâ lambâ' mon èrebbhâi kalambhi, kalambhi èmellèyaghi ka pasar. Bhender. Lambâ' mon bâdâ orèng sèdhâ èrebbhâaghina sarong, èmellèyaghi sarong sè ghântheng pas èbâghi ka kèyaè, ka ghuru ngajhina, ka ghuru ngajhina sè sèdhâ. Mangkèn mon arebbhâ, mon asadhâka, kalambhina sè matè sè èbâghi. Ruwet tatangghâna jhuwa ta' èkala' parasa'an, èkala' kalambhina rèng matè. Ètanya'aghi bi' tatangghâna sè laèn, "Ta' èangghuy, Bu'?" "Tako' lè' kalambhina rèng matè jhuwa." Ta' èkala' parasa'an, èkala' èbâddhâi sakè sabâ' budina lomari. Alhamdulillah, bi' tèko sè kalèbun. Ollè samènggu èbukka' bulong kabbhi. Pas acarèta, "Na', embu'na kakè amit ka roma," èko. "Masa', Bi'?" "Iyâ, kalambhina bulong." Ta' bulong èkakan tèkos. Lambâ' jhâ' sadhâka sè ghântheng, yu, satèya kalambhina sè matè sè èjhâr-jhâr. Yâ lo' apa-apa la. Kalambhina sè matè bâghi, yâ mellèyaghi sè anyar polè jhâ' pas karo cokop jhuwa. Lambâ' nèka orèng sè èdhâ'âr sè sella, Bu. È Madhurâ. È dinna' padâ. Ca'na rèng Madhurâ tengghâng, ca'na kanto napa nyaman? Sapa bohong? Loh, aku gak bohong. Pohong, ghi. Oh, ca'na rèng kanto pohong. Ca'na rèng Madhurâ tengghâng. Bâdâ sè ngoca' sabrâng, sabrâng bhâsa kamma? Sumenep. Nèka hebatta bhâsa Madhurâ. Madhurâ nèka napa-napa polè bân kanto. Jhâ' Madhurâ padâ Madhurâ napa ta' padâ. Ca'na rèng Bhângkalan, cem-macem. Ca'na rèng Sampang, ana bârna èko. Ca'na rèng Bhângkalan, ello'. Sampang, etta'. Mangkana Bhângkalan mon jhuwâl pao ta' paju. Paona lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo'. Mon lo' cèlo', sapa sè mellè jhâ' lo' cèlo'? Sampang, ta' cèlo'. Atokar Sampang bân Bhângkalan, sè bhendher jhâ' ello' ca'na Bhângkalan. Ello' bânnè ta'. Ta' parcajâ, tèngghu mon maso' ka jeddhing, lo' cèlo'. Sapa bâdâ ngoca' ta' cèlo' èko? Ca'na Sampang, sè bhendher jiyâ ta'. Tèngghu Qur'an. È dimma bâdâ bâcaan, "In kuntum la lo' lamuna," adâ'. Sè bâdâ, "In kuntum la." Apa jhâ' dhiyâ ko' rèng Bhângkalan, Ka'? Pentong bân dhibi' ko' marèn kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' padâ, ta' padâ. Ghulâ ghellâ' nèka dâri Pontianak. Tadi malam pengajian di Pontianak. Ternyata è Pontianak nèka jhâlân nèka bânnè embong, tembok. Mon è kanto kan mon tembok cekcek sè ajhâlân kan. Nèka rèng Madhurâ nèka, Bu. Ternyata è Pontianak nèka rèng Madhurâ. Na, entar dâ' emma, entar ka tembok. Bânnè dâ' iyâ jhuwa. Dâ' iyâ. Kèng tembok bhâsana. Padâ ca'na rèng Madhurâ rojhâk, ca'na rèng Kalimantan Selatan, Banjarmasin, pencok. Ca'na rèng kanto rojhâk, Banjarmasin, rèng Madhurâ nèka, pencok. Rèng Madhurâ sè bâdâ è bâbiyân, mancok. Mon parèng bâbi entar ka Sumber Beringin, "Lè', mellè mancong duwâ'." Ajâwâb, "Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' kandhâng, èko. La marè ècampor bân thong-calathong apa, èko?" Akemmè kita. Oh, kita. Mola rembi' arèya, rè bisa ghellâ'. Oh, tuan rumah. Oh, ta' langkong, Bu', nyongghu bânnè tuan rumah, Bu'. Mon tuan rumah bebas dâ' remma, Bu'. Apa tuh kok berkat dicedot marèn, ngah? Jhâ' dâ' tuan rumah dâ' remma, Bu'. Ta' èkabâlâ jhâ' tuan rumah, Bu', ghellâ' bi' kaulâ. Amèn bân na'-kana' èkabâlâ ratona na'-kana'. Ta' langkong, Bu', jhâ'. Bânas, bânas, èngghi. Berkat la ta' mèlo berkat kok marèn. Wis, dhâddhi kalabân èsadhâkaè orèng sèdhâ nèka bhâkal, jelas, jelas, ghi? Nèka dalilla. Dhâddhi, setiap 1 tahun, haul nèka kan sataon artèna. Haul. Kalau haul yang kedua, mon ollè 2 taon, haul yang kedua. Mon 1000 arè, ini haul yang ketiga. Tapè rèng Madhurâ kan ta' wet-ruwet. Kor la matè ollè bârâmpa taon, bâ haul. 10 taon haul. 50 taon haul, bagus. Padahal haul nèka sataon. Lo' pa-apa. Jhâ' la karo bâddhâ, sè penting kan èssèna, Bu. Parlo bâddhâ apa parlo èssè? Yâ, jhâ' la karo bâddhâ. Makè bâddhâna la mèrè. Mon èssèna la yamutu wa la yahya. Tina ca'na rèng Berberingin. Atlas la atlas, kor la èssèna meltas. Hadirin. Binèna sapa rè kodhung biru rè, Ka'? Wis, nèka salamet è akhèrat. Kalabân èsadhâkaè orèng sèdhâ bhâkal, kalabân èholè, ècarètaè kabhâghusânna orèng sèdhâ bhâkal, lebbi-lebbi ghellâ' èmaosaghi Qur'an, ètahlili, èkèrèmè ghânjhârân sè laèn, jhung salameddhân, hadirin. Dhân kaulâ bângal nyaksè'è almarhumah Ibu Sutris, ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkèn tinggal carana dâ' remma sè odi' ma'lè padâ salamet. Dhân kaulâ madâpa' sèttong mal-amalan. Sèra sè maca mal-amalan nèka, orèng nèka bhâkal salamet. Bânnè ca'èpon Kholil Yasin, bânnè ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi sè ajamin bhâkal salamet kor nèka amallaghi. Bi' kaulâ èpadâpa'a, mandhâr bisa ngamallaghi. Amin. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Perhatikan. "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut, ay al-maut." Pasèra orèng sombher bringin, kèng neng hadis sè adâ' sombher bringin, Ka', ghi? Pasèra orèng sombher bringin sè maca ayat kursi bân lastarè asolat. Sakalèyan saos ayat kursina, "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Maka orèng nèka sè dhâng-ngaddhângè maso' sowarghâ coma sèttong, matè. Orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng, maka orèng ka'dinto èjamin sowarghâ. Mon sampèyan ta' maso' sowarghâ, nèka kèng polana ghi' odi'. Jhâ' sakènga sèdhâ, errohna sampèyan langsung èsabâ' ka raudhatun min riyadil jinan. Sèra sè adhâbu? Ghustè Kanjeng Nabi. Hadis sahih sè ariwayattaghi Al-Imam An-Nasa'i bân Imam At-Tabarani, hadirin. Mangkana, mandhâr kalabân partemowan mangkèn, salastarèna mangkèn pas bisa ngamallaghi sadhâjâ nèka. Ayat kursi bân marè abhâjâng sakalèyan karo sakalèyan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Mon sampèyan tennang, baca tempona adhep bârâ' sambi toju'. Mon sampèyan ager, sambi ajhâlân, sambi baca. Sè laèn adhikkèran Allahumma antas salam, sampèyan Allahumma lantas jalan. Sambi maca ayat kursi sakalèyan. Mon èkaloppaè kodho'è, ghellâ' dhuhur ta' maca, asar èkènga'è jhâ' ghellâ' ta' maca. È asar dhâggi' baca du kalè kodho'è ghi. Ta' osa akhèrat, Bu'. È dhunnya saos, orèng nè mon maca ayat kursi èkasalamet. Mangkana ro' bing-tabing saos sè ètolès ayat kursi kan ghi. Sampèyan mon asarèna kan èpakon maos ayat kursi kan ghi. Aslina asarèna nèka bânnya' sè èpakon baca. Ayat kursi, kulhu, tello kalè. Pamarè, bânnè, Pak. Kulhu, kulhu, kulhu bânnè dâjâ. Al-Falaq sakalèyan. An-Nas sakalèyan, terros Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, pas nyambit arè tèdungnga bânnè atahlila tadâ'. Lah, hadis sanèka dari Siti Fatimah, hadis ka'dinto. Siti Fatimah ketika aserro, lesso, lako bânnya', kabâdâ'ân ta' andi'-andi'. Kanjeng Nabi justru aberri' mal-amalan sebelum asarèn, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 30. Mon maca kabbhi bân bânnya' ghâllu sebelum tèdung maca ayat kursi lekka'. Ma'lè ta' ètompa' ap-sa'ap, yu. Èngghi, sampèyan nèka mon la asarèn maca ayat kursi, ap-sa'ap ta' kèra nompa' ka sampèyan. Mon sampèyan la maca ayat kursi, pagghun ètompa'. Apa? Op-so'op. Sapa sè ngoca' op-so'op, yâ? Terro molèya ka adâ' kèya, sampèyan. Pon, dhâddhi, mon terro salametta sampèyan bân marè abhâjâng, jhâ' kaloppaè ghi, maca ayat kursi sakalèyan, mandhâr bisa ngamallaghi. Lagghu' marè abhâjâng sobbhu dhuli bâca. Mon lagghu' sobbhu ta' maca, maghi dhuhur sampèyan ta' kèra enga'. Èngghi. Mon sobbhu nèka, sampèyan lagghu' sobbhu marè abhâjâng, insyaallah bhâkal enga'. Pas èbâca bi' sampèyan, maka sampèyan dhuhur dhâggi' enga' polè. Kèng mon lagghu' sobbhu enga' ta' èbâca, maghi dhuhur ta' kèra maca sampèyan. Jelas? Paham? Ayo molè. Hah? Apa? Anyanyi. Lha, ma' ta' ngojhâng Putra Buana bhâi kakè. India. Enjâ' mè' ètemmo jhâ' ponakanna Shahrukh Khan kobina. Isse husna bhi hoga. Wis. Yella marè jaddo. Usse rehna bhi hoga. Subah sham tanhai mein aahe bharega. Ding, ding. Bâdâ rèng acaramah pas di bâbâ soro lagu India mon bânnè bhâr-bhârengngèn. Otak pa' karè ngapa kakè jâ, yu? Ontong tang binè noro', ta' noro' engkabin bi' ko' kakè jâ, man, ta'. Wis, saka'dinto sè bisa èpadâpa', sapora, sampèyan ghâjâ' ghi. Tapè, tèghâl, jhâ' kala' jhâ' ghâjâ'. Ghulâ bânnè entar aghâjâ', kan tokèng mon ta' èghâjâ' sampèyan èlang ngèdhâ. Khudz ma shafa wa da' ma kadar, sè èpadâpa' mandhâr dhâddhi lan-jhâlân. Ente ghi' ta' marè, ghi' ta' mala. Amin. Mau ngoca' jhâlân la amin. Dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Dan ghulâ nyo'on èdhi langsung polana ghi' ngallèya. Ghi' karèttongngaghi, Bu, pong tempona bâdâ sè ngonjhâng. Engka' manoro' aku. Ayo. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher, kabhendherran mutlak fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala, kasala'an mornè ombâr bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.